Дадэ, дадэ, еплъыт! Къудамэ? Мыр къудамэ къудейкъым, жыг, дадэ, кхъужьей. Хэссэнущ унэм схьынурэ. Псыр щӏэскӏэурэ къэзгъэкӏыну кхъужьей къудамэ. Къэзгъэкӏыну къудамэ къомбэхэр иӏэу, жыгышхуэу, гуащӏафӏэу псы къыпыкӏыу. Дадэ! Дадэ, укъэкӏуэжа? Мэдыгуэ къащтэ, мыр уи цӏэкӏэ къэсхьащ хэтсэну. Уий! Сыту сщӏын сэ мы къудамэ цӏыкӏум? Мыр дыгуэ къудамэ къудейкъым, жыгщ, кхъужьейщ. Дадэ, кхъужьейхэр сэ зыри слъагъукъым. Зэ, зэ, къызэтеувыӏэ. Уэ занщӏэу хьэзыру псоми ухуейти. Уэ уадыгэлӏщ, пэжкъэ? Жыӏэу. Мис иджы фӏыуэ егупсыси къызжеӏэ, жэуап къызэт. Зэ ӏуплъэгъуэкӏэ адыгэлӏ нэсыр дауэ зэрыпщӏэнур? Джатэ кӏэрыщӏамэ. А, сэ джатэ сымыӏыгъмэ, лӏы сримыкъуу ара? Иджыри егупсысыт зэ фӏыуэ. Макъкӏэ. Зыри жызмыӏэмэ-щэ? М, къэсщӏащ. Пащӏэ иджыри жьакӏэ. Пащӏэри жьакӏэри пэжщ. Ауэ уэри улӏу жыпӏакъэ? Дауэ пащӏэ-жьакӏэ? Иджыри къэкӏакъым. Сысабийщи. Уэт, мы кхъужьейр цӏыкӏущ иджыри. Уэ уцӏыкӏу щхьа улӏкъым жаӏэу бдэну? Мыр къудамэ къудейщ жыпӏэу уемылъэфауэ. Ари цӏыхум хуэдэщ, укӏэлъыплъым, ухуэсакъым, зыхуей хуэбгъазэм къэхъунущ, куэдри псэунущ, къэуату, бэгъуауэ, гуащӏэфӏхэр къыпыкӏэнущ. Уэ къарууэ хэплъхьэмрэ зэману тебгъэкӏуадэмрэщ псори зэлъытыжар. Гугъу узыдехьырщ къогугъужынур. Узэгугъур къогугъуж, адыгэ псалъэжьыр щӏыжаӏар ара, дадэ? Аращ, дыгуэ. Емызэш мэшыбэ ещӏэ. Мэшыр сыт зиӏысыр? Ар адыгэхэм япэу къагъэкӏын щӏадза гъавэ лӏэужьыгъуэщ. Къыщыкӏ зэманым деж а къэкӏыгъэм мэшкӏэ йоджэ. ӏуахыжу жылэр щӏаукӏыжа нэужь зэреджэр хущ. Дадэ! Дадэ, зо! Сыт зыри жомыӏэ? Тхьэмпэ зыпыт къудамэ хэсэ мыхъуну ара? Къэкӏынуӏэ? Къэкӏынущ, дыгуэ, къэкӏынущ. Уэращ ар зи ӏэмыщӏэ илъыр. Уи гур къабзэщ, уи мурадыр дахэщ. Узэфэну псыр дяпэкӏэщ къыщежэхынур. Псори къохъулӏэнущ, ауэ зэи гугъуехьым ущымышынэ. Узэлӏалӏэрщ къолӏэлӏэжынур. Дэтхэнэ жыгри лъабжьэм хиӏыгъэщ. Лъабжьэр быдэмэ, къудамэхэми заубгъу, лъэщ мэхъу. Къудамэ. Жыгым я нэхъ лъагэр уэрыншамэ пкъо къудейщ. Сыту лӏэужьыгъуэ куэду фызэхэт. Лантӏи, пхуэмыгъэши, быди, махи, цӏыкӏуи, ини, гъуми, псыгъуи, лъаги, лъахъши, захуи, ӏущи, джафи, банэ защӏи, пхъаши, щаби. Ауэ дэтхэнэ къудамэми мыхьэнэ яӏэщ. Цӏыкӏуи ини псори зыщ. Лъэпкъри жыгым хуэдэщ. Бзэ, тхыдэ, хабзэ, псэукӏэ, дуней еплъыкӏэ, щэнхабзэ, гъуазджэ къудамэхэр иӏэу. Дэтхэнэри а къудамэхэр дымыгъэгъужу, нэхъ быдэ зэрытщӏыным, нэхъ дахэу зэрыгъэгъэным, пхъэщхьэмыщхьэ нэхъыбэ къызэрыпыкӏэным дытелэжьэн хуейщ.